From his town of Tekoa, he went to northern part of Israel called Bethel. ଆଉ ସେଇଠୁ ସେ ତାଙ୍କର ଯୋଉ ସହର ଥିଲା ତକୋଆ ଆଉ ସେଇଠୁ ସେ ବେଥେଲକୁ ଗଲେ ଯାହା ଉତ୍ତର ରାଜ୍ୟ ଇସ୍ରାଏଲ ମଧ୍ୟରେ ଥିଲା। I do not know where you are from. ଆଉ ମୁଁ ଜାଣିନି ଆପଣ କୋଉ ସ୍ଥାନରେ ରହନ୍ତି। Maybe you are from Koraput. ଆଉ ଏଟା ଆପଣ କୋରାପୁଟରୁ ଆସିଛନ୍ତି। It is like God telling a boy from Koraput to go to Mayurbhanj and preach the gospel. ଆଉ এই ପ୍ରକାର ହେଇପାରେ କୋରାପୁଟରୁ ଜଣେ ରହୁଛନ୍ତି ପୁଅକୁ ଆଉ ପ୍ରଭୁ ତାଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ତି ମୟୂରଭଞ୍ଜକୁ ଯିବେ ଯାଇକି ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରିବେ। So God told this boy living in near Tekoa and said, you go to Bethel and preach. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ଜଣେ ଯୁବକକୁ ପ୍ରଭୁ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ତକୋଆରେ ରହେ ଆଉ ସେ ପଠଉଛନ୍ତି ଅନ୍ୟ ଏକ ବିପରୀତ ସ୍ଥାନକୁ ଯୋଉଠିକି ତାଙ୍କୁ ବାକ୍ୟ ଦେବାର ଅଛି। And then you ask Amos, ତାପରେ ଆପଣ ଆମୋସକୁ ପଚାରନ୍ତୁ Amos, why did you obey God? ଆଉ କାହିଁକି ଆମୋସ ତୁମେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ କଥା ମାନିଲ? Amos would say, God, the challenge came from different directions. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ଆହ୍ୱାନ ତ ବିଭିନ୍ନ ଆଡୁ ବିଭିନ୍ନ ଦିଗରୁ ଆସେ। If you watch the T20 World Cup final, ଆଉ ଆପଣ T20 ୱାର୍ଲ୍ଡ କପ୍ ର ଫାଇନାଲ ବିଷୟରେ ଦେଖିବେ 2016 in Eden Gardens, Kolkata, ଆଉ ଏ ପ୍ରକାର ଇଡେନ ଗାର୍ଡେନ ଯୋଉ ଆମର ଏଇ ବର୍ଷ ହେଇଥିଲା 2016 ରେ England versus West Indies. ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ ଆଉ ଇଂଲଣ୍ଡ ଆଉ ୱେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଡିଜ ମଧ୍ୟରେ ହେଉଥିଲା। West Indies needing 19 runs to win in the last over. ଆଉ ଏଇ ପ୍ରକାର 19 ରନ୍ ଦରକାର ଥିଲା ୱେଷ୍ଟ ଇଣ୍ଡିଜ ପାଇଁ। And Carlos Brathwaite batting. ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ କ୍ୟାରଲ ବ୍ଲାକୱାଇଟ୍ ସେ ବ୍ୟାଟିଂ କରୁଥିଲେ। And Ben Stokes of England bowling. ଆଉ ସେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଥିଲେ ଯେ ଇଂଲଣ୍ଡର ବୋଲିଂ କୁ ଇଏ କରିବା ପାଇଁ। 19 needed of the last over. ଆଉ ଶେଷ ଓଭରରେ 19 ରନ୍ ଦରକାର ଥିଲା। And Carlos Brathwaite hit 4 sixes. ଆଉ ସେଇଠି ସେ କ୍ୟାରଲ ସେ ବ୍ଲାକୱାଇଟ୍ ସେ କଣ କଲେ 4ଟି ଛକ୍କା ମାରିଲେ। I've never seen anything like that in a cricket field. I've been watching cricket from the age of 10. I've never seen, I'm 42 years now, but I've never seen anything like that. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ମୁଁ କେବେ ଦେଖି ନାହିଁ 10 ବର୍ଷ ବୟସରେ ମୁଁ ଏହା ଦେଖିଛି ବର୍ତ୍ତମାନ 42 ବର୍ଷ ଆଉ ଏଇ ପ୍ରକାର କେବେ ଦେଖିନି କ୍ରିକେଟର ଇତିହାସରେ। But the thing is, the sixes came in 4 different directions. One this way, one that way, one this way, and one this way. 4 different directions he hit the six. ଆଉ ବିଭିନ୍ନ ଦିଗରେ ଏଇ ପଟେ ସେଇ ପଟେ ଏଇ ସେପଟେ ସେ ବିଭିନ୍ନ ଦିଗକୁ ସେ ଛକ୍କା ମାରିଲେ। And in the same way, ଆଉ ଠିକ୍ ସେଇ ପ୍ରକାରେ Amos heard the challenge to leave his hometown and go to the place where God told him to go. That challenge came from different directions. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ବିଭିନ୍ନ ଦିଗରୁ ଆହ୍ୱାନ ଆସୁଥିଲା ଆମ ସଂଘ ପାଇଁ ଆଉ ପ୍ରଭୁ ତାଙ୍କୁ ସେ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ସ୍ଥାନକୁ ପଠାଇଲେ ଯୋଉଠିକୁ ଯାଇ ସେ ବାକ୍ୟ ଦେବେ। The first direction was from God. ଆଉ ପ୍ରଥମ ଯୋଉ ଦିଗରୁ ସେ ଆହ୍ୱାନ ଆସିଲା ତାହା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରୁ। Pastor, can I have the PPT? First direction was from God, Amos. Yes. The first direction, the challenge for ministry from Amos came from God himself. ଆଉ ନିଜେ ଈଶ୍ୱର ତାଙ୍କୁ ଡାକିଥିଲେ ଆମୋସଙ୍କୁ ସେଇ ପ୍ରକାର ଆହ୍ୱାନ ଆସିଲା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରୁ ସେବା କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ। Read Amos chapter 1 and verse 1. ଆପଣ ପଢନ୍ତୁ ଆମୋସ 1 ପଦ And Amos 7 and verse 15. ଆଉ Amos 7 and verse 15. ଆଉ 7 ପଦରେ ଆମୋସ ଲେଖା ଯାଇଛି। What do we read in Amos 7:15? ଆପଣ କଣ କହୁଛନ୍ତି ଆମୋସ 7 ପଦରେ? But the Lord took me from following the flock, and the Lord said to me, go and prophesy to my people Israel. ପୁଣି ସଦାପ୍ରଭୁ ବଲର ପସ୍କଲ ଗମନରୁ ମୋତେ ନେଲେ ଓ ସଦାପ୍ରଭୁ ମୋତେ କହିଲେ ଯାଅ ଆମର ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକ ନିକଟରେ ଭବିଷ୍ୟତ ବାକ୍ୟ ପ୍ରଚାର କର। Who told him to do prachar? Who told him to go prophesy? Who told him to preach? The Lord. The challenge for ministry comes from God. ଆଉ କିଏ ତାକୁ ପଚାରିଲେ ପଠାଇଲେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାକ୍ୟ ପ୍ରଚାର କରିବା ପାଇଁ ଭବିଷ୍ୟତ ବାକ୍ୟ କହିବା ପାଇଁ ବାକ୍ୟ ପ୍ରକାଶ କରିବା ପାଇଁ। The challenge came from God. ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ ଆହ୍ୱାନ ଆସିଲା I'm sorry. Some current is flowing here. You can come. Yes. The challenge came from God. ଏଇ ପ୍ରକାର ଆହ୍ୱାନ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟରୁ ଆସିଲା। If you want to do ministry ଯଦି ଆପଣ ସେବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାକୁ and you want inspiration, ଆଉ ତାହେଲେ ପ୍ରେରଣା ଦରକାର। just look at God. ଆଉ କେବଳ ଈଶ୍ୱରକୁ ଅନାନ୍ତୁ। He had one son. ଆଉ ତାଙ୍କର ଏକମାତ୍ର ପୁତ୍ର ଥିଲେ। He sent him as a missionary. ଆଉ He sent him as a missionary. ଆଉ ସେ ତାଙ୍କୁ ପ୍ରଚାରକ ଭାବରେ ଜଗତକୁ ପଠାଇଲେ। His name is Jesus. ତାଙ୍କର ନାମ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ।
ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ What is going on inside God's heart? ଆଉ କଣ ଚାଲୁଥିଲା ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ମନରେ God is concerned about lost ଆଉ souls. ଈଶ୍ୱର ସେ ହଜାତ୍ମା ମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ସେ ଚିନ୍ତିତ ଥିଲେ Read the last verse of the book of Jonah. ଆଉ ଜୁଲସଙ୍କର ଶେଷ ପଦଟି ପଢନ୍ତୁ He said Nineveh has 1,20,000 people ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଆଉ ନିନିବେରେ 1,20,000 ଲୋକ ଅଛନ୍ତି and they don't know left hand from right ଆଉ hand. ସେମାନଙ୍କ ଦକ୍ଷିଣ ବାମର କିଛି ଫରକ ଜଣା ପଡେ ନା What is wrong they call right, what is right they call wrong. ଆଉ ଯାହା ଭୁଲ ତାକୁ ଠିକ କହନ୍ତି ଯାହା ଠିକ ସେ ତାକୁ ଭୁଲ ବୋଲି କହନ୍ତି When somebody is getting raped, they are clapping. They got morally confused. What is wrong they call right. ଆଉ କାହାକୁ ଯଦି ଦୁଷ୍କର୍ମ କରାଯାଉଛି ସେମାନେ ଜାଣି ପାରୁନାହାନ୍ତି ଭଲ ହେଲା ନା ମନ୍ଦ ହେଲା ଆଉ ସେମାନେ ତାଳି ମାରୁଛନ୍ତି So when somebody is kicking a pregnant woman, they are clapping. What is wrong they call right. ଆଉ ଗର୍ଭବତୀ ଏକ ମହିଳାକୁ ସେମାନେ ଲାତ ମାରୁଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଜାଣି ପାରୁନାହାନ୍ତି କଣ ହଉଛି ଆଉ ସେମାନେ କରତାଳି ଦଉଛନ୍ତି And God says in Jonah 4:11, I am concerned for them. ଆଉ 4 ପର୍ବ 11 ପଦ ଜୁନସରେ ପ୍ରଭୁ କହୁଛନ୍ତି ମୋର ସେମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଚିନ୍ତା ଅଛି ଭାର ଅଛି Today God says I am concerned for Orissa. ଆଜି ଈଶ୍ୱର କହୁଛନ୍ତି ମୋର ବୋଝ ରହିଛି ଓଡ଼ିଶା ପାଇଁ I am concerned for India. ମୋର ଭାରତ ପାଇଁ ବୋଝ ରହିଛି I am looking to the young people. ଆମକୁ ଯୁବା ଯୁବତୀ ମାନଙ୍କୁ ଖୋଜି ଚାଲିଛି If they worship me, ସେମାନେ ମୋର ଉପାସନା if they follow me, ସେମାନେ ମୋର ଅନୁସରଣ they will be preachers like me. They will be preachers of the gospel to people who don't know ଆଉ me. ଯୋଉମାନେ ମୋତେ ଜାଣିନାହାନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସେମାନେ ମୋ ପରି ଏକ ପ୍ରଚାରକ ହେବେ ଆଉ ସେମାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ଯିବେ ହଜାରମାନଙ୍କ ପାଖକୁ Are you seeing the challenge from God today, young people? ଆଜି କଣ ସେଇ ଆହ୍ୱାନକୁ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି କି ଏହି ଯୁବା ଯୁବତୀମାନେ This- ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟଠାରୁ The second direction, the challenge for ministry for Amos came from hell, from Gehenna. ଆଉ ଦ୍ୱିତୀୟ ଯୋଉ ଆହ୍ୱାନ ଆସିଲା ଯାହାକୁ ଗେହେନ୍ନା ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଯାହା ନର୍କ ସେଇଥିରୁ ସେ ଗୋଟେ ଆହ୍ୱାନ ପାଇଲେ What is Gehenna? ଆଉ ଗେହେନ୍ନା ଅର୍ଥ କଣ Gehenna is the word Jesus used for hell. ଆଉ ଏଇ ଶବ୍ଦ ଗେହେନ୍ନାକୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ନର୍କର ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କଲେ What is the connection between Amos and Gehenna? ତାହେଲେ ଆମସ ଏବଂ ଗେହେନ୍ନାଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସମ୍ପର୍କଟି କଣ Look at Amos chapter 4 and verse 11. ଆଉ ଯଦି ଆପଣ 4 ପର୍ବ 11 ପଦ ପଢିବେ ଆମସର You know, he says, ଆଉ ଏହି ପ୍ରକାର କହେ Sodom is a full, let's imagine this is a stick. ଆଉ ଏହି ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ଆପଣ କାଠିକୁ ଦେଖନ୍ତୁ And he says, Sodom is a full burnt stick. ଆଉ ସୋଦମ ପୋଡ଼ା ଯାଇଥିବା ଗୋଟେ ଖୁଣ୍ଟା ପରିଆ ଖୁଣ୍ଟା ବା ଗୋଟେ କାଠି ପରି ଖୁଣ୍ଟା The ପରି stick is completely burnt by fire. ଆଉ ଏହା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ପୋଡ଼ା ଯାଇଥିବା ଖୁଣ୍ଟା That's what we read in Amos 4:11. ତାହା ଆମେ ପଢୁଛୁ 4 ପର୍ବ 11 ପଦ ଆମସର Why did the stick burn down? କାହିଁକି ତାହା ପୋଡ଼ି ଯାଇଛି As I told yesterday, Sodom was into the sin of ଯେ homosexuality. ପ୍ରକାର ମୁଁ ଗତକାଲି କହିଥିଲି ସୋଦମରେ ସେଇ ସମଲିଙ୍ଗୀ ବ୍ୟବହାର ଥିଲା ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ପାପ ଥିଲା God gave chance after chance, and then he rained fire, and Sodom and Gomorrah was fully burnt. ଆଉ ସୁଯୋଗ ପରେ ସୁଯୋଗ ପ୍ରଭୁ ଦେଲେ କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ମନ ଫେରିଲେ ନାହିଁ ଆଉ ପ୍ରଭୁ ସେଥିରେ ବିଚାର କରି ଅଗ୍ନି ଏବଂ ଗନ୍ଧକ ପକାଇଲେ ଯାହାଫଳରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ନଗର ଧ୍ୱଂସ ହେଇଗଲା ପାଉଁଶ ହେଇଗଲା The same fire was going to come to Israel. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ଅଗ୍ନି ବର୍ଷିବାକୁ ଯାଉଥିଲା ଇସ୍ରାଏଲ ଉପରେ Just because Israel is chosen by God, it doesn't mean when Israel sins, God will be simply watching. ଆଉ ଯଦିଓ ଇସ୍ରାଏଲକୁ ପ୍ରଭୁ ବାଛିଥିଲେ ଆଉ ସେ ପାପ କରିଚାଲିଥିବ ଆଉ ପ୍ରଭୁ ଚୁପଚାପ ହେଇକି ବସିଥିବେ ସେଇ ପ୍ରକାର କଥା ନୁହଁ So he says, if Sodom is a full burnt stick, Israel, that same fire is coming to you. Already the fire has come. You're a half burnt stick. But before you become a full burnt stick, I will go preach about Yahweh so that you can escape from the fire of judgment. ଆଉ ଯଦିଓ ଯେପରିକି ସୋଦମ ପୁରାପୁରି ପୋଡ଼ି ଯାଇଥିବା ଗୋଟେ ଖୁଣ୍ଟା ହେ ଇସ୍ରାଏଲ ତମର ଅଧା ପୋଡ଼ା ଖୁଣ୍ଟା ହେଇକରି ଅଛ ଆଉ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଯେପରି ପୋଡ଼ି ଧ୍ୱଂସ ହେଇ ନ ଯାଅ ସେଥିପାଇଁ ହେ ଇସ୍ରାଏଲ ମୁଁ ତୁମ ନିକଟକୁ ଆସିଛି ଆଉ ପ୍ରଭୁ ମୋତେ ପଠେଇଛନ୍ତି ଆଉ ତମେମାନେ ଫେରି ଆସ This rich man is in hell. ଆଉ ଏଇଠି ଧନୀ ଲୋକଟି ସେଇ ନରକରେ ପଡ଼ିଛି Hell's flames are burning him. ଆଉ ସେଇଠି ଆଉ ତାକୁ ବହୁତ କଷ୍ଟ ହେଉଛି He looks towards heaven. ଆଉ ସେ ସ୍ୱର୍ଗ ଆଡ଼କୁ ଅନଉଛି Father Abraham is there. ଆଉ ସେଇଠି ପିତା ଅବ୍ରାହମ ଅଛନ୍ତି He says, Father Abraham, ଆଉ ସେ କହୁଛି ପିତା ଅବ୍ରାହମ can you send me a few drops of water from heaven? ଆଉ କଣ ଟିକେ ପାଣି ଆପଣ ସେଇ ସ୍ୱର୍ଗରୁ ଟିକେ ପକେଇ ଦେବେ କି I'm so thirsty. ମୋତେ ଏତେ ଶୋଷ ଲାଗୁଛି That request was not granted. ଆଉ ସେଇ ଯୋଉ
ଅନୁରୋଧ ଯୋଉ ପ୍ରାର୍ଥନା ସେଟା ତାକୁ ଦିଆଗଲା ନାହିଁ। That is a prayer prayed too late. ଆଉ ଯୋଉ ପ୍ରାର୍ଥନା କି ଅତି ବିଳମ୍ବରେ କରାଯାଏ। When you are on earth, you should pray, not after you go to hell, because it's too late. ଆଉ ଏଇ ପୃଥିବୀରେ କେବଳ ଆପଣ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବେ ଉତ୍ତର ପାଇପାରିବେ କିନ୍ତୁ ନରକରେ ପ୍ରାର୍ଥନା ନାହିଁ ଉତ୍ତର ନାହିଁ। When you are on this earth, get up early and pray, because a time will come. If you go to hell, you can't pray. Even if you pray, your prayers will not be answered. ଆଉ ମନେ ରଖନ୍ତୁ ଏଇ ଜଗତରେ ଥିଲା ବେଳକୁ ହିଁ ଆପଣ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିପାରିବେ ଆଉ ନରକକୁ ଯାଇ ପ୍ରାର୍ଥନା କଲେ କିଛି ଶୁଣାଯିବ ନାହିଁ। And the second request of this rich man, ଆଉ ଦ୍ୱିତୀୟ ଯୋଉ ଅନୁରୋଧ ଥିଲା ଏଇ ଧନୀ ଲୋକର, I have 5 brothers on this earth. ମୋ ପାଖରେ ଆମର ଆଉ 5 ଜଣ ଭାଇ ଅଛନ୍ତି। Will you send someone to tell them about this place called hell? ଆଉ ଆପଣ କଣ ଜଣକୁ ପଠେଇଦେବେ କି ଦୟା କରିକି ସେ ଏଇ ନରକ ବିଷୟରେ ଯାଇକି କହିବେ? I have 5 brothers. I don't want them to come to this hell. ଆଉ ମୋର 5 ଜଣ ଭାଇ ଅଛନ୍ତି, ମୁଁ ଚାହୁଁନି ସେମାନଙ୍କ ଭିତରୁ ସେମାନେ ଆସନ୍ତୁ ଏଇ ନରକକୁ। That's what Jesus taught in Luke 16. ଆଉ ସେଇ କଥାଟି କହନ୍ତି ସେଇ ଲୁକ 16 ପର୍ବରେ ପ୍ରଭୁ। And he says, I have 5 brothers. I don't want them to come to this hell. Will you send someone to tell them about this hell? Tell them how to escape this hell. You know what? Do you know something? He had only 5 brothers. I have 1.2 billion brothers. 1.2 billion brother I have 1.2 billion brothers and sisters. Because when I went to school, I said, India is my country. All Indians are my brothers and sisters. I say India is my, and then after when I was about to get married, I said India is my country. All Indians are my brothers and sisters except one, because I married an Indian girl. ଆଉ ଏଇଠି ଯେ ମୁଁ ମୋର ବାହାଘର ହେଲା ସେ ବିବାହ ଦିନରେ ମୁଁ କହିଲି ଦେଶ ହଉଛି ମୋର ଦେଶ ହଉଛି ଭାରତ ଆଉ ଏଇଠି 120 ଜଣ ମୋର ଯୋଉ ଭାଇ ଭଉଣୀ ଅଛନ୍ତି ଆଉ ସେମାନେ ସମସ୍ତେ ତ ମୋର ଭାଇ ଭଉଣୀ କିନ୍ତୁ ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ଜଣେ ମୋର ସ୍ତ୍ରୀ ଛଡା ସେ ସମସ୍ତେ ମୋର ଭାଇ ଭଉଣୀ। If all Indians are your brothers and sisters, is it nothing to you? Your brothers and sisters go to hell because without Jesus, without knowing Jesus, they will go to hell because He is the only way of salvation. एकमात्र से परित्राणर पथ आपनकर एते संख्याक भाई भौणी माने अछंती से मानक पई कोन आपनकर तिळे मात्र चिंता नाही जे यीशु ख्रीष्टकर विनाश माने नरक आडक जाउछंती नरक रे पड़िए। So we don't have 5 brothers, we have 1.2 billion brothers, and we Indians have a responsibility to go and tell every Indian. भारतीय भाबरे आमनकर प्रत्येक दायित्व रहिछि जे प्रत्येक भारतवासी को आमे प्रभुकर कथा कहबा जे हेतु आमनकर 120 कोटी आमनकर भाई माने अछंती भौणी माने अछंती about Jesus Christ. यीशु ख्रीष्टक विषय कहबा। That's the second direction the ministry challenge comes from hell. And the third direction the ministry challenge comes from. It comes from your heart. It comes from the guts inside, from your heart inside. I got married in 2001, and then after 1 year or so, my wife started vomiting. The elders in the family were very excited. And they said, oh, maybe your wife is pregnant, let's check. Then we went to the doctor, we found that it was indigestion. Then little later we went to Goa for our second honeymoon. And then after we came back, she started vomiting again. This time this was real vomiting, pakka vomiting. My wife was pregnant with our first son, Dale Nathan. He's now 13 years old now.
Amos was talking about a vomiting sensation. ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ ବାନ୍ତି ହେବାର ଯୋଉ ଗୋଟେ ଉଦ୍ବେଳନା ଥାଏ ଆଉ ସେଇ ବିଷୟଟାକୁ ଆମୋସ କହୁଛନ୍ତି। Something in his guts which made him the preacher of Yahweh. ଆଉ ତାଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କିଛି ଗୋଟେ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଉଛି ଜଳୁଛି କିଛି ଗୋଟେ ବିଷୟ ଆଉ ଯୋଉଟା କି ତାଙ୍କୁ ବାଧ୍ୟ କରୁଛି ଯେହୋବାଙ୍କ ବିଷୟରେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ କହିବା ପାଇଁ। He talked about it in Amos chapter 3 and verse 8. ଆଉ 3 ପର୍ବର 8 ପଦରେ ସେ କୁହନ୍ତି He says the lion has roared. Amos 3:8. ଆଉ 3 ପର୍ବର ଏଇ 8 ପଦରେ ପ୍ରଭୁ ସେ କଥା କହୁଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ସିଂହ ଗର୍ଜନ ସିଂହନାଦ କରୁଛନ୍ତି। The lion has roared. ସିଂହ ଗର୍ଜନ କରିଅଛି I cannot but prophesy. ଆଉ ମୁଁ ପ୍ରଚାର ନ କରିକି କେମିତି ରହିବି। Which means there is something within him which says, I must preach the gospel somehow. It is like a vomiting sensation. ଆଉ ବାନ୍ତି ହେବାର ବେଳକୁ ଯେମିତି ଲାଗେ ଠିକ ସେମିତି ଏକ ଭାବ ତାଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସୃଷ୍ଟି ହେଇଅଛି ଆଉ ମୁଁ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର ନ କରିକି ପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାକ୍ୟ ନ କହିକି ମୁଁ ରହି ନ ପାରେ। In the book of Acts, the Jewish authorities told the preachers, told the apostles, don't preach about Jesus. Don't preach about Jesus. We will put you in jail. We will break your bones. We will kill you. ଆଉ ସେ ପ୍ରେରିତ ପୁସ୍ତକରେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ପ୍ରେରିତ ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କୁ ସେ ଯୁବତୀ ନେତାମାନେ କହିଲେ ଯେ ତମେ ପ୍ରଚାର କରିବା ବନ୍ଦ କର ମୁହଁ ବନ୍ଦ କର ଯୀଶୁଙ୍କ ନାମରେ ଆଉ କହିବ ନାହିଁ ଯଦି କହିବ ଜେଲ ଭିତରେ ପକେଇବୁ ତମର ହାଡ଼ ଭାଙ୍ଗିଦେବୁ ତମକୁ ମାରିଦେବୁ ଜୀବନରେ। Do you know what Peter said? ଜାଣିଛନ୍ତି ପିତର କଣ କହିଲେ? Acts 4 and verse 20. ଆଉ 4 ପଦ 20 ପଦ ପ୍ରେରିତରେ We cannot help talking about Jesus. ଆମେ ନ କହି ରହି ନ ପାରୁ। In other words, there was something like a vomiting sensation. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ଏକ ବାନ୍ତି ହେବାର ବିଷୟକୁ ମୁଁ ବୁଝାଏ ଏହା। There's something within. କିଛି ଗୋଟେ ବିଷୟ ହଉଛି ଭିତରେ। It's like as if you watched a good movie, okay, maybe the story of Dhoni, and you're saying, what a good movie. You know, you want to tell others, nobody is telling you, forcing you. It is like a vomiting sensation. It's coming out. ଆଉ ସେ ଏକ ବାନ୍ତି ହେବାର ବିଷୟ ଗୋଟେ ଉଦ୍ବେଳନ ସୃଷ୍ଟି ହୁଏ ଗୋଟେ ଉଷ୍ମତା ଭିତରେ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୁଏ। ଧୋନିଙ୍କ ବିଷୟ ଯଦି ହୁଏତ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ମୁଭି ଦେଖୁଛନ୍ତି ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ଦେଖୁଛନ୍ତି ସେଇ ପ୍ରକାର ଯେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କର ଆନନ୍ଦର ଉଚ୍ଛ୍ୱାସ ସେଇ ପ୍ରକାର ଭାବ ବ୍ୟକ୍ତ କରିବାର ଉଚ୍ଛ୍ୱାସ। Do you have that vomiting sensation? ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ବାନ୍ତି କରିବା ସେଇ ପ୍ରକାର ଭାବ ସୃଷ୍ଟି ହୁଏ କି ଆପଣଙ୍କ ଅନ୍ତରରେ? Does it say you must go and tell everybody about Jesus? ତାହା କହେ କଣ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ବିଷୟ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ କହିବାକୁ। Amos had that sensation. That is why he was a missionary of Yahweh to North Israel. ସେଥିପାଇଁ ସେଇ ପ୍ରକାର ଏକ ଭାବ ଜାତ ହେଉଥିଲା ଆମସଙ୍କ ହୃଦୟରେ ମନ ଭିତରେ ଗଭୀରତମ ପ୍ରବେଶରେ ଆଉ ସେଥିପାଇଁ ସେ ଇସ୍ରାଏଲକୁ ଏକ ମିଶନାରୀ ଭାବେ ଏକ ପ୍ରଚାରକ ଭାବେ ତାଙ୍କୁ ଯିବାକୁ ହେଲା। The challenge comes from God, challenge comes from hell, challenge comes from his heart or from his guts, and fourthly, the challenge comes from the evil around, the guna around. Guna is the Hindi word for evil. ଆଉ ଆମେ ଦେଖିଲୁ ଯେ ଈଶ୍ୱର ସେ ଆହ୍ୱାନ ଆସେ ତିନୋଟି ଦିଗରୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରୁ ଆସେ ଆଉ ଆମମାନଙ୍କର ସେଇ ନର୍କରୁ ଆସେ ଆମଙ୍କର ହୃଦୟରୁ ମଧ୍ୟ ଆସେ ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ ଜଗତରେ ଗୁଣା ବା ଯାହା ଦୁଷ୍ଟତା ଏଇ ଜଗତର ସେଇଥିରୁ ଆମକୁ ଗୋଟେ ଆହ୍ୱାନ ଆସେ। When you go home, when you go back to your village or go back to your town, go back to your city, read Amos chapter 1 fully and Amos chapter 2 fully. ଆଉ ଆପଣ ମନୋରଞ୍ଜ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଗାଁକୁ ଯାଉଛନ୍ତି ନିଜର ସହରକୁ ଫେରି ଯାଉଛନ୍ତି ନିଜର ଘରକୁ ଯାଉଛନ୍ତି ଆଉ ଆମୋସ 1 ଏବଂ 2 ପର୍ବକୁ ଆପଣ ଧ୍ୟାନର ସହିତ ପଢିବା। Look at Amos chapter 2 verses 6 and 7. ଆଉ ଆମୋସ 2 ପର୍ବ 6 ଏବଂ 7 ପଦ। What is happening there? ଆଉ କଣ ହୋଉଅଛି? Let us enact it here. ଆଉ ତାକୁ ଆମେ ଟିକେ ଅଭିନୟ କରିବା। There is a prostitute. ଆଉ ଏଇଠି ଗୋଟେ ବେଶ୍ୟା ଅଛି। An old man is with a prostitute. ଆଉ ଜଣେ ବୁଢା ଲୋକ ତା ପାଖକୁ ଯାଉଛି। He has finished the business. He has finished the business with the prostitute. ଆଉ ସେ ତାର କାମ ଶେଷ କରି ଦେଇଛି। And he puts on his pant ଆଉ ତାର ପ୍ୟାଣ୍ଟ ପିନ୍ଧିଛି। and he goes to the exit. ଆଉ ତାପରେ ସେ ଯୋଉ ବାହାରି ଯିବା ସ୍ଥାନରେ ସେ ପ୍ରସ୍ଥାନ। When he is going to the exit, the next customer is coming in. ଆଉ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରସ୍ଥାନ କରିବା ସମୟରେ ଆଉ ଜଣେ ଆସୁଛି। He stops. ଆଉ ସେଇଠି ଟିକେ ସେ ରହି ଯାଉଛି। I have seen this fellow somewhere. ଆଉ ସେ କହୁଛି ଯେ ଏଇ ପିଲାଟାକୁ ମତେ ଚିହ୍ନିଲା ଭଳିଆ ଲାଗୁଛି। And then, but this young man is putting his head down. ଆଉ ସେଇଠି କିନ୍ତୁ ସେ ଯୁବା ଲୋକ ବ୍ୟକ୍ତିଟି ତାର ମୁଣ୍ଡ ତଳ କରୁଛି। This old man is putting his chin up and looking at his face. ଆଉ ସେ ସେଇଠି ଟିକେ ଉପରକୁ ସେଇ ମୁହଁ କରି ସେଇ ବୁଢା ଲୋକଟି ଦେଖୁଛନ୍ତି। Do you know who that young man was? ଜାଣନ୍ତି କି ସେ ଯୁବା ବ୍ୟକ୍ତିଟି କିଏ? His own son. ନିଜ ପୁଅ। His own son. ନିଜ ପୁଅ। This is what is happening in Amos's Israel. ଆଉ ତାହା ହେଉଛି ଆମୋସ ପୁସ୍ତକରେ ଲେଖା ହେଇଥିବା ଇସ୍ରାଏଲ ଦେଶ ମଧ୍ୟରେ। Amos chapter 2 verses 6 and 7 talks about this. ଆଉ ଏହି ପ୍ରକାର ଘଟଣା ବିଷୟରେ ଆମୋସ 2 ପର୍ବ 6 ଏବଂ 7 ପଦରେ ଲେଖା ଯାଇଛି। Father and son
prostitute. ବାପା ଓ ପୁଅ ଆଉ ସେଇ ଜଣେ ବେଶ୍ୟା ନିକଟକୁ ଗମନ So କରୁଛି। Amos sees all this evil around him. ଆଉ ଏଇ ପ୍ରକାର ମନ୍ଦତା ଚାରିଆଡେ ଆମସ ଦେଖୁଛନ୍ତି। So he can watch this sucking his thumb. ଆଉ ତାକୁ ଏମିତି ସେ ଚୁପଚାପ ହେଇକି ରହିପାରିଲେ ନାହିଁ ତାଙ୍କର ଆଙ୍ଗୁଳି ସେ ଚୋବେଇକି। He can watch this with his folded arms. Let whatever happen. I'm going to fold my arms and I'm going to sit in my chair. ଆଉ ମୁଁ ଚୁପଚାପ ବସିକି ରହିବି ଆଉ ସେ ନିଜର ହାତ ଏମିତି ବାନ୍ଧିକି ରହିଲେ ନାହିଁ। But Amos could not be like that. ଆଉ କିନ୍ତୁ ସେଇ ପ୍ରକାର ସେ ରହିଲେ ନାହିଁ। From the evil came a call, a missionary call. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ମନ୍ଦତା ମଧ୍ୟରୁ ଏକ ମିଶନାରୀ ଆହ୍ୱାନ ଆସିଲା, ଗୋଟେ ଆହ୍ୱାନ ବିରାଟ ଆହ୍ୱାନ ସେ ପାଇଲେ। From the evil came a ministry call. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ପ୍ରଚାରର ଆହ୍ୱାନ ଗୋଟେ ସେ ମନ୍ଦତା ମଧ୍ୟରେ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଲା। From the evil came a preaching call. ପ୍ରଚାରର ଆହ୍ୱାନ ଆସିଲା ସେ ମନ୍ଦତା ଠାରୁ। From the evil came a witness for Jesus call. ମନ୍ଦତାରୁ ଆସିଲା ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ଠାରେ ବିଜୟର ଏକ ଆହ୍ୱାନ। He said, I will preach about the holy God Yahweh. ଆଉ ମୁଁ ଯେହୋବା ପବିତ୍ର ପରମେଶ୍ୱର ତାଙ୍କ ବିଷୟରେ ପ୍ରଚାର କରିବି। I will warn about the coming judgment. ମୁଁ ସେମାନଙ୍କୁ ସତର୍କ କରିବି ଯେ ମହାନ ବିଚାର ଆସିବ। I will not simply watch all this evil. ଚୁପଚାପ ନିରବରେ ଏସବୁ ଦେଖିବି ନାହିଁ ଏ ମନ୍ଦତା ଗୁଡାକ। That's what Amos did. କାହିଁ ଆମସ କଲେ? What about you? ଆପଣଙ୍କ ବିଷୟରେ କଣ? Do you see the evil around you? ଆଉ ଏଇ ପ୍ରକାର ମନ୍ଦତା କି ଆପଣମାନେ ଚାରିଆଡେ ଦେଖନ୍ତି? Have you heard your friends talking? ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗ କଣ କହି ଆପଣ ଶୁଣୁଛନ୍ତି କି? In their mobile phone, they have filthy videos of real sex that is taking place in the campuses of Orissa. Your friends are saying, I have it. Do you want to see it? You don't want to see it. But from that video comes a missionary call, because you got to go and preach to the youth of Orissa and tell them about Jesus, who can deliver them from sexual bondage. ଆଉ ଏଇ ପ୍ରକାର ଯେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗ ଆପଣଙ୍କୁ କହେ ତାର ମୋବାଇଲ ମଧ୍ୟରେ ଏଇ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ଭିଡିଓ ଅଛି, ଅଶ୍ଳୀଳ ଭିଡିଓ ଅଛି, ଯାହାକି ଏକ ବାସ୍ତବ ସେଇ ଦୁଷ୍କର୍ମର ବା ସେଇ ପ୍ରକାର ଯୌନ କ୍ରିୟାର ଏକ ବାସ୍ତବ ଘଟଣା ରହିଅଛି, ଆଉ ଆପଣ ସେଇ ମଧ୍ୟରେ ଗୋଟିଏ ଆହ୍ୱାନ ପାଆନ୍ତି କି ଯେ ଯାଇକିରି ସେଟାକୁ ବନ୍ଦ କରିବା ପାଇଁ, ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟକୁ ଜାଣିବେ, ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ମନ୍ଦତାରୁ ସେଇ ପ୍ରକାର ଅଶୁଚିତାରୁ ଯୌନ ପାପରୁ ସେମାନେ ଉଦ୍ଧାର ପାଇବେ। Are you hearing this missionary call from Amos? ଆଉ ଆପଣ କଣ ସେଇ ଆମୋସଙ୍କର ଯୋଉ ମିଶନାରୀ କଲ୍ ଥିଲା, ତାଙ୍କର ଯୋଉ ପ୍ରଚାର ଆହ୍ୱାନ ଥିଲା ତାକୁ ଜାଣିପାରୁଛନ୍ତି? God is calling you, young people. ଯୁବକ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ, ପ୍ରଭୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଜି ଡାକୁଛନ୍ତି, ଆହ୍ୱାନ କରୁଛନ୍ତି। The next direction, the ministry challenge came for Amos. ଆଉ ତାପରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଯୋଉ ଡାକର ଆସିଲା, A call from the good old days of Amos. ଆଉ ସେ ଯୋଉ ସୁନ୍ଦର ଅତୀତର ଦିନଗୁଡାକ ଥିଲା, ସେଇ ଦିନ ଠାରୁ Look at Amos chapter 4 and verse 9. ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ 4 ପର୍ବର 9 ପଦ, ଆମୋସ 4 ପର୍ବର ନାମ 9 ପଦ। God is telling the people through Amos, the locusts are going to come and attack your agricultural fields. ଆଉ ସେଇଠି ଆମୋସ କହୁଛନ୍ତି ସେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ, ଦେଖ ସୁପକୀଟ ଆସିବ, କମ୍ବକଳ ଆସିବ, ଆଉ ସେମାନେ ତମର ସେଇ ସବୁ ଶସ୍ୟଟା ଖାଇ ପକେଇବେ। That's what we read in Amos chapter 4 and verse 9. ଆମେ ମାନେ ପଢୁଛୁ ଆମୋସ 4 ପର୍ବର 9 ପଦରେ। Wait a minute. ଆଉ ଟିକେ ରହିଯିବା। Locusts came and attacked the enemies of Israel once upon a time. ଆଉ ଏ ପ୍ରକାର ହେଇଥିଲା, ସେଇ ପ୍ରକାର କମ୍ବକଳ ସୁପକୀଟ ଆସି ଇସ୍ରାଏଲ ମାନଙ୍କୁ ଆକ୍ରମଣ କରିଥିଲେ। If you read Exodus chapter 10, the locusts came and attacked Egypt. When Moses prayed, when Moses ministered, the locusts came and attacked Egypt. But now Israel has backslidden so much, the same locusts which attacked Egypt is attacking Israel. ଆଉ ସେଇ ଘଟଣା କଣ ଘଟିଥିଲା ମିଶ୍ରରେ? ଆପଣ ଯଦି ସେଇ ଯାତ୍ରା ପୁସ୍ତକ 12 ପର୍ବ ପଢିବେ, ଆଉ ସେଠି ଲେଖା ଯାଉଛି ସେଇ ପଙ୍ଗପାଳ ମାନେ ଆସିଲେ, ଆଉ ସୁପକୀଟ ମାନେ ଆସିଲେ, ଇଏ ସେ ମିଶ୍ରର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ମିଶ୍ରକୁ ଛାଇ ଗଲେ, ଆଉ ଆସିମାନଙ୍କୁ ଆକ୍ରମଣ କଲେ, ଆଉ କିନ୍ତୁ ଇସ୍ରାଏଲ ରକ୍ଷା ପାଇ ଯାଇଥିଲା। କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ କଣ ହଉଛି? ଇସ୍ରାଏଲ ପଛକୁ ଚାଲିଛି, ପ୍ରଭୁମାନଙ୍କୁ ଫେରି ଯାଇଛି, ଆଉ ସେମାନଙ୍କୁ ଏଇମାନେ ଆକ୍ରମଣ କରିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି। Amos looks back. ଆଉ ଆମୋସ ପଛକୁ ଅନାଉଛନ୍ତି। When he looks back, he sees God working miracles for Israel. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ସେ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଯେ ପ୍ରଭୁ କି ପ୍ରକାର ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥିଲେ। When he looks back, he sees God sending judgment upon the enemies of Israel. ଆଉ ସେଇଠି ଦେଖୁଛନ୍ତି କି ପ୍ରକାର ଇସ୍ରାଏଲ ସେ ଶତ୍ରୁମାନଙ୍କ ଉପରେ ପ୍ରଭୁ ସେ ତାଙ୍କର ବିଚାର ପ୍ରକାଶ କରିଥିଲେ। But the same judgment is now coming upon them. କିନ୍ତୁ ସେଇ ସମାନ ବିଚାର ସେଇ ଲୋକମାନଙ୍କ ଉପରେ ଆସୁଅଛି। When you turn back, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ପଛ
ପଛକୁ ଅନେଇବା। Whom do you see? କାହାକୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି? You see Graham Staines, ଗ୍ରାହାମ ଷ୍ଟେନକୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି। great missionary. ଆଉ ମହାନ ଜଣେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଦାସ। 1965 he came, ଆଉ 1965 ମସିହାରେ ସେ ଆସିଲେ। preached the gospel, ଆଉ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କଲେ। took care of leprosy patients, ଆଉ ସେଠି କୁଷ୍ଠରୋଗୀ ମାନଙ୍କର ସେ ଯତ୍ନ ନେଲେ। taught them to make mats, ଆଉ ସେମାନଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ଦେଲେ ମସଲା ପଟି କେମିତି told them about the love of Jesus. ଯୀଶୁଙ୍କର ପ୍ରେମ ବିଷୟରେ ସେମାନଙ୍କୁ କହିଲେ। From 61 to I think 83, if I'm not wrong, for more than 17 years or 15 years, no girl was willing to marry him. ଆଉ ସେ 15-17 ବର୍ଷ ଥିଲା। 61 ରୁ ମୁଁ ଯଦି ଠିକ କହୁଛି 83 ମସିହା ଯାଏ 1983 ମସିହାରେ କେହି ମଧ୍ୟ ଝିଅଟାକୁ ପସନ୍ଦ କରୁନଥିଲେ। Why? କାହିଁକି? He is working among leprosy patients. କାହିଁକି ସେ କୁଷ୍ଠରୋଗୀ ମାନଙ୍କ ଭିତରେ କାମ କରୁଥିଲେ। And if some girl marries him and comes and settles there in North Orissa, even she might get leprosy. ଆଉ କେହି ଯଦି ସେ ତାକୁ ସେ ଉତ୍ତର ଓଡ଼ିଶାରେ ବାହା ହେବ ତାହେଲେ ମଧ୍ୟ ତାକୁ ମଧ୍ୟ କୁଷ୍ଠରୋଗ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ଅଛି। When he was over 40 years old, finally Gladys came to marry him. ଆଉ 40 ବର୍ଷର ଉପରକୁ ଯେତେବେଳେ ହେଲା ଆଉ ସେତେବେଳକୁ ଗ୍ଲାଡିସ୍ ଆଗେଇ ଆସିଲେ ତାକୁ ବାହା ହେବା ପାଇଁ। And from the age of 42 till 58, he served Jesus. Jesus gave him 3 children. ଆଉ ସେ 42 ବର୍ଷରୁ 50 ବର୍ଷ ଯାଏ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ସେବା କଲେ ଆଉ 3ଟି ସନ୍ତାନ ପ୍ରଭୁ ତାଙ୍କୁ ଦେଲେ। And then he died as a martyr. ଆଉ ସେଇ ବ୍ୟକ୍ତି ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ ଶହୀଦ ହେଇକି ମୃତ୍ୟୁ ଭୋଗ କଲେ। That is the history of mission in Orissa. ଆଉ ସେଇଟା ହେଉଛି ଓଡ଼ିଶା ସେବା କ୍ଷେତ୍ରର ଗୋଟେ ଇତିହାସ। It is as if Graham Staines is giving you a baton, a relay race. It's a relay race, and he's giving you a baton. Will you receive the baton from him? From your history, from your mission history, comes a ministry call. Are you listening, young people? ଆପଣ ଆମର ଏଇ ଓଡ଼ିଶା କ୍ଷେତ୍ରର ମିଶନ ସେବା କାର୍ଯ୍ୟ ମଧ୍ୟରୁ ଏକ ଆହ୍ୱାନ ଆସୁଛି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ। ଆଉ ଗ୍ରାହାମ ଷ୍ଟେନଙ୍କ ଠାରୁ ସେଇ ଆମେମାନେ ସେଇ ଗତିଟି ନେବା କି ଆଉ ସେଇ ଆମର ରିଲେ ରେସ୍ ଭଳିଆ ଯାହା ଆଗକୁ ବଢ଼େଇ ନେବାର ଏକ ବିଷୟ ସେଇ ଗତିଟି ସେଇ ମଶାଲଟିକୁ ଆମେ ଧରିବା କି? Amos, why are you a preacher of the gospel? ଆଉ ଆମୋସ କାହିଁକି ତୁମେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାରକ ହେଲ? I've heard God's challenge. ଆଉ ମୁଁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଆହ୍ୱାନ ଗ୍ରହଣ କଲି। I've heard Gehenna, hell's challenge. ଆଉ ସେ ଗେହେନା ସେ ନରକର ଆହ୍ୱାନ ନେଲି। I have heard the challenge from my guts, from my heart, from my vomiting sensation. ଆଉ ମୋର ନିଜର ସେ ଗଭୀରତମ ହୃଦୟର ପ୍ରଦେଶରୁ ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ଏକ ଭାବକୁ ମୁଁ ଗ୍ରହଣ କଲି। I've seen the challenge from the guna evil around. ଯୋଉ ଗୁଣା ଯୋଉ ମନ୍ଦତା ରହିଅଛି ଚାରିଆଡ଼େ ସେଇଥିରୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ଆହ୍ୱାନ ଗ୍ରହଣ କଲି। When I look back from the history of Israel, comes a challenge for ଆଉ me. ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଇସ୍ରାଏଲର ଇତିହାସ ପବିତ୍ର ଇତିହାସ ବନାଏ ମୁଁ ସେଇଠୁ ଗୋଟେ ଆହ୍ୱାନ ପାଏ। And finally, ଆଉ ଶେଷରେ Amos, ଆମୋସ why are you a preacher of Yahweh? ଆଉ କାହିଁକି ତମେ ଯେହୋବାଙ୍କର ଏକ ପ୍ରଚାରକ ହେଲ? I believe he will talk about his God-given graces. That was another thing which called him to be a preacher of the gospel. ଆଉ ମୋର ବିଶ୍ୱାସ ଯେ ପ୍ରଭୁ ଯୋଉ ଅନୁଗ୍ରହ ତାଙ୍କୁ ଦେଇଥିଲେ ଆଉ ତାହା ଥିଲା ଏକ ଆହ୍ୱାନ ଯେ ସେ ଯେହୋବାଙ୍କର ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାରକ ହେବା ପାଇଁ। Amos, what did you do? What do you do? ଆଉ ଆମୋସ ତୁମେ କ'ଣ କର? I am a shepherd. ଆଉ ସେ କହିଲେ ମୁଁ ଜଣେ ମେଷପାଳକ। What speech does a shepherd give? ଆଉ କୋଉ ପ୍ରକାର ସେ Speech. ଆଉ କୋଉ ପ୍ରକାର ସେ ବାକ୍ୟ କ'ଣ କଥା କହେ? Dirra, dirra, dirra. ଆଉ ସେ କ'ଣ କରେ? ଥୁର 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 ବୋଲି କହେ। Dirra, dirra, dirra in the morning. ଆଉ ସକାଳେ ମଧ୍ୟ ଥୁର ଥୁର। Dirra, dirra, dirra in the evening. ଆଉ ସନ୍ଧ୍ୟା ଆସିଲେ ଥୁର ଥୁର। Dirra, dirra, dirra next day morning. ଆଉ And dirra, dirra, dirra next day evening. ଆଉ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଯୋଉ ସକାଳ ଆଉ ସନ୍ଧ୍ୟା ଆସେ ସେତେବେଳକୁ ମଧ୍ୟ ଥୁର ଥୁର କହେ। His whole life is going in dirra, dirra, dirra. ଆଉ ସାରା ଜୀବନ ସେ ପ୍ରକାର ସେ ମେଷମାନଙ୍କର ପଛରେ Whole life he is talking to sheep. ଆଉ ସବୁ ସାରା ଜୀବନ କଟିଯାଏ ସେ ମେଷମାନଙ୍କ ଯତ୍ନ ନେବାରେ। But inside him is talent. ଆଉ ତାଙ୍କର ଅନ୍ତରରେ ଏଇ ପ୍ରକାର ଏକ ସେ ଯୋଉ ଆଉ ବୌଦ୍ଧିକ ବିଷୟ ରହିଅଛି ସେ ଗୁଣ ଚରିତ୍ର ରହିଛି। Talent to tell a story in a way people remember it very well. ଆଉ ଏଇ ପ୍ରକାର ଜ୍ଞାନ ତାଙ୍କ ଭିତରେ ରହିଥିଲା ଯେପରି ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସେ ଗୋଟେ କାହାଣୀ କହିବେ ଲୋକମାନେ ବୁଝିବେ। God sees that talent ଆଉ ଈଶ୍ୱର ସେଇ ପ୍ରକାର ଜ୍ଞାନ ଦେଖନ୍ତି। because God only gave it to Amos. ଆଉ କାହିଁକି ନା ସେଇ ପ୍ରକାର ଜ୍ଞାନ ଆମକୁ ପ୍ରଭୁ ଦେଇସାରିଛନ୍ତି। But he is wasting it by simply going behind sheep. ଆଉ କିନ୍ତୁ ତାହା ସେ ନଷ୍ଟ କରୁଥିଲେ କେବଳ ସେ ମେଷମାନଙ୍କର ପଛରେ ଯାଇ। If he'll obey God and take his talent and go to the place God has for him, ପ୍ରଭୁ ଚାହୁଁଥିଲେ ଯେପରି ସେ
से ज्ञान को लेके जातु से स्थान को जा जो स्थान को प्रभु ताको पठाउथिले The kingdom of God will be built. आ ईश्वर को राज्य गठित हबो People will be saved. लोक मन उद्धार पाइबे You know, God told him, tell the people, no escape from judgment. आ प्रभु ताको कहिले लोक मन को कहिबो जे सेमाने आ विचार रक्षा पाइ परिबे नाही And Amos went and prayed. आ आमोस जाके प्रार्थना कले Holy Spirit filled him. आ पवित्र आत्मा ताको पूर्ण कले And the Holy Spirit kindled his talent. आ ताकर जो ज्ञान थिला ताकर जो आ जो बुद्धि ये थिला प्रतिभा थिला ताको प्रभु ताको प्रज्वलन The कले talent to speak. आ से प्रतिभा जहा की कथा कहिबार प्रतिभा And then he came up with a story. आ तापर से कहानी लेके आसले लोक A man is running away from a lion. आ जोडा व्यक्ति जे सिंहटारो जो दौड़ी के पळौछि He's running and running and running. The lion is not there. He escaped from the lion. आ सेठी से बहुत खुशी हेइलो जेतबे देखिले आ से सिंहटी ताको पछरे आसु नाही And then a man is running away from and a bear is chasing him. And he's running away from the bear. आ सेही प्रकार आ तले से देखिले जे सेही गोटे भालू ताको गोडौछि He escaped from the lion. He escaped from the bear. आ से सिंहटार रक्षा पाइ गले जे भालूटार मध्ये रक्षा पाइ गले And then he goes into a आ house. गोटे घर भीतर को से गले He thinks he's safe. He has escaped from the lion. He has escaped from the bear. Now he's safe in the house. In the house, a snake comes and bites him. कोन हुए से तो भागी ले गला निश्चित हो गला बेस आराम पाइ गला भागिला जे हां मते मुस सिंहटार रक्षा पाइ गली भालूटार रक्षा पाइ गली आ कि से घर मध्ये कोन हला गोटे साप ताको दर्शन गला He dies. से मल्ला This is a story Amos narrated in Amos 5, 18, 19 and 20. आ के 5 पर्व 18 19 पद रे लिखा जाईछि 18 19 रे So much talent. आ एई प्रकार विषय But he is wasting it by doing dirra all day. आ कहानी की तमे समय नष्ट करूछ तुर कहि गई But if you give your life, but he gave his life to Yahweh, आ जेतबे आपण बासे ताकर जीवन को यहोवा को समर्पण कले Yahweh sent him to Bethel. आ यहोवा ताहां को बेतेल को पठेले And there he preached his wonderful messages and told his wonderful lion, bear, snake story. And people were blessed. आ ए जो कहानी से भागरो जानितले कि ता कहि बारतेला आ सेही कहानी से प्रयोग कले आ लोक मन आशीर्वाद पाइले My young friend, हमर युवक भाई बहन you have a talent. आ तोमानक मध्ये से प्रतिभा अछि Every one of you has a talent. आ प्रत्येकଙ୍କର सेही प्रकार प्रतिभा God has given it to you. आपण प्रभु देई सारिछन्ति Why? काहेकि So that you can build God's kingdom. आ जे गुटे आप ईश्वरको राज्य को गठन करिवे You can play drums. You can play drums. आ आपण ड्रम बजे पारिबे You can write. आपण लेखि पारिबे You can work in the government. आ आपण सरकारी स्तर कार्य करि पारिबे Now you can cook. आपण रोषेई करि पारिबे You can speak. आपण कथा कहि पारिबे You can do many ए things. प्रकार अनेक कार्य करि God gave you an ability. आ प्रभु आपण से दक्षता देइछ From that ability comes a missionary call. से जो दक्षता आपनको मिशनरी गोटे आह्वान देबो You take that talent and go and speak. God will bless you. प्रतिभा को सांगरे नहीं कि जा तू ईश्वर का आह्वान र सहित प्रभु आपनको आशीर्वाद करिवे I want you to close your eyes. हम चाहे आपण माने All eyes closed. समस्त आँखि बंद रहो All heads bowed. और समस्त मुंड नुआइबो The Bible says in Isaiah chapter 6 and verse 8, बाइबल जिसर 6 प्रभु 8 पद रे कहे whom shall I send? कहा तुम पठाइबी Who will go for me? ये मोपन जीव That's what God said. Whom shall I send? कहानी ईश्वर कहउछली Who will go for me? ये मोपन जीव Even today God says, whom shall I send? आज मते ईश्वर कहउछली मु कहा को पठाइबी Who will go for me? ये मोपन जीव He says, Orissa is a state where there are maximum number of tribes in India. आ ओडिसा होउची सेही राज्य आ जो जोउटी की सबुठी अधिक संख्यक आदिवासी माने वास करंती Over 62 tribes at least. 62 ता जो जनजाति एठी वास करूछंती 24% of Orissa consists of tribal people. आ 24% आ से जो जनसंख्या सेमान होउछंती जनजाति बा से आदिवासी लोक माने Whom shall I send? Who will go for me? ये अछि मु कहा को पठाइबी Who will tell all the tribes of Orissa about आ Jesus? ए जो आदिवासी भाई बहन मानको के प्रेम विषय कहइबो Jesus wants to send somebody. आ यीशु चाहते कहा को पठाइबा पाए Whom shall I send? Who will go for me? ये अछि मु कहा को पठाइबो मो पाए You know what? There was a man called Isaiah who heard this. आ जानि छथि जिसे ई प्रकार एक आह्वान You know what he said? आ
मागिले Here am I, send me. ଆଉ ସେ उत्तर ଦେଲେ प्रभु ମୁଁ ଅଛି ମତେ ପଠାଅ He said, Here am I, send me, Lord. ଆଉ ସେ କହିଲେ ପ୍ରଭୁ ମୁଁ ଅଛି ମତେ ପଠାଅ Will you say that to Jesus today? ଆଜି କଣ ଆପଣ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ସେଇ କଥାଟି କହିବେ Yes, I want to be a preacher of the gospel. ହଁ ମୁଁ ସେଇ ସମାଚାରର ପ୍ରଚାରକ ପ୍ରଚାରିକା And I want to commit my life for that. ଆଉ ମୁଁ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ନିଜର ଜୀବନ ସମର୍ପଣ I hear the call from God. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ଆହ୍ୱାନ ବିଷୟଠାରୁ ପାଇ I hear the call from hell. ଆଉ ନରକରୁ ମୁଁ ସେ ଆହ୍ୱାନ ଶୁଣିପାରିଛି I hear the call from guna, evil events. ଆଉ ସେଇ ଯୋଉ ମନ୍ଦତାର ଯୋଉ ବିଷୟ ଏଇଥିରୁ ମୁଁ ଏଇ ଆହ୍ୱାନ ଶୁଣିଛି I hear the call from my own vomiting sensation. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ବାନ୍ତି ହେବାର ଏକ ଭାବରୁ ମୁଁ ସେଇ ପ୍ରକାର ଆହ୍ୱାନ ପାଇସାରିଛି I hear the call from my own talent. ଆଉ ମୋର ପ୍ରତିଭା ଠାରୁ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ସେଇ ଆହ୍ୱାନ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଛି I hear God saying, Whom shall I send? Who will go for ଆଉ me? ମୁଁ ଶୁଣିପାରିଛି ଈଶ୍ୱର କହୁଛନ୍ତି କିଏ ଅଛି ମୁଁ କାହାକୁ ପଠାଇବି Oh, the Santal people need a savior. ସେଇ ଯୋଉ ଲୋକମାନେ ଆଉ ସେଇ ଲୋକମାନେ ଜଣକୁ ଯେ ସେ ଉଦ୍ଧାରକର୍ତ୍ତାକୁ ଚାହାନ୍ତି The Mundas need the Master ଆଉ Jesus. ମୁଣ୍ଡାମାନେ ସାନ୍ତାଳମାନେ ଆଉ ସେମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଯେ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ The gods need the true God. ଆଉ ସେଇ ଯୋଉ ଗଣ୍ଡସ୍ ଲୋକମାନେ ଆଉ ଗଣ୍ଡ ଲୋକମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ସତ୍ୟ ଈଶ୍ୱର The Orams need the one way Jesus. ଆଉ ଓରାମ ଲୋକମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଏକମାତ୍ର ପଥ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ God is looking for youth to go and do His work. ଆଉ ପ୍ରଭୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଏଇ ଯୁବା ଯୁବତୀମାନେ ଆପଣ ବାହାରି ଆସିବେ Because ଆପଣ ଯିବେ ସେମାନଙ୍କ ପାଖକୁ many places old people can't go. ଆଉ ସମସ୍ତ ଜାଗାକୁ ସମସ୍ତ ଲୋକମାନେ ଯାଇପାରିବେ ନାହିଁ 33% of Orissa is covered by forests. ଆଉ ଓଡ଼ିଶାର 23% ଭାଗ ଜଙ୍ଗଲ ଭରା God wants you to go into the forest as an adventurous missionary. ପ୍ରଭୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଆପଣ ସେଇ ଘନ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯିବେ ଏକ ରୋମାଞ୍ଚକର ଏକ ଯାତ୍ରାର ମିଶନାରୀ ଯାତ୍ରା କରିବା ପାଇଁ ସେଇ ଭାବରେ Are you ready? ଆପଣ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛନ୍ତି Will you be trained in a Bible college? ଓ ଆପଣ କଣ ବାଇବେଲ କଲେଜରେ ସୁଶିକ୍ଷିତ ହେବାକୁ ଚାହାନ୍ତି Will you choose to be a pastor, a missionary preacher, an evangelist? ଆପଣ କଣ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି ବାଳକ ହେବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି Are you- ଆପଣ କଣ ସୁସମାଚାର ଆଉ ସେଇ ବାକ୍ୟବାଦୀ ହେବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି If you're ready, I want you to raise your hand. ଆଉ ଯଦି ଆପଣ ପ୍ରସ୍ତୁତ ତାହା ହେବାକୁ ଆମେ ଗ୍ରହଣ କରିବା ପାଇଁ ତାହେଲେ ଆପଣ ହାତ ଉଠାନ୍ତୁ If you're ready, I want you to raise your hand. ଆଉ ଯଦି ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୁଅନ୍ତି ଆପଣ ହାତ ଉଠାନ୍ତୁ Not everybody, ସମସ୍ତେ ନୁହନ୍ତି but if you're ready to be a preacher of the gospel, ଆଉ ଯଦି ଆପଣ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି if you're ready to give your one life for the propagation of the gospel, ଆଉ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର ନିମନ୍ତେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଏଇ ଗୋଟିଏ ଜୀବନକୁ ଆପଣ ସମର୍ପଣ କରିବେ raise your hand. ଦୟାକରି ହାତ ଉଠାନ୍ତୁ Raise your hand. Don't be ashamed. Raise your hand. ରାଜ୍ୟ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ ହାତ ଉଠାନ୍ତୁ ହାତ ଉଠାନ୍ତୁ I want you to do the second thing. I want you to get up from your seats. ଆଉ ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଷୟ ଆଉ ମୁଁ କହେ ଆପଣ ନିଜ ଆସନରୁ ଉଠନ୍ତୁ I want you to get up from your seats. ଆଉ ମୁଁ ଚାହେଁ ଆପଣ ଆସନରୁ ଉଠି ଆସନ୍ତୁ And I want you to come forward. ମୁଁ ଚାହେଁ ଯେ ଆପଣ ଉଠିକି ଆଗକୁ ଚାଲି ଆସନ୍ତୁ Come close to the altar right now. ଆଉ ଯୋଉ ଅଲ୍ଟର ଅଛି ବେଦୀ ଅଛି ତାର ନିକଟବର୍ତ୍ତୀ You raise that hand, get up and come forward to the altar. ଆଉ ଆପଣ ହାତ ଯେଉଁମାନେ ଉଠେଇଛନ୍ତି ଆସନରୁ ଉଠନ୍ତୁ ଆଉ ଏବଂ ଏଇ ବେଦୀର ନିକଟକୁ ଆସନ୍ତୁ This is those who want to do the work of Jesus Christ full time. ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସମୟ ଧରି ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ କେବଳ ସେଇମାନଙ୍କ ପାଇଁ You may not go tomorrow. ଆଉ ହୁଏତ ଆପଣ କାଲି ହିଁ ଯିବେ ନାହିଁ You may go after 5 years or 10 years. ହୁଏତ 5 ବର୍ଷ ଲାଗିପାରେ 10 ବର୍ଷ ଲାଗି ଯାଇପାରେ ଯିବା ପାଇଁ Whenever God opens the door, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଈଶ୍ୱର ଦ୍ୱାର ଖୋଲିବେ under the guidance of your pastor. ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ପାଳକଙ୍କର ନେତୃତ୍ୱରେ But right now, like Isaiah, you're saying, ଆଉ କିନ୍ତୁ ଇସାଇଙ୍କ ଉପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏ ବର୍ତ୍ତମାନ କହିବାକୁ ଅଛି I am ready to go for God. ଆଉ ମୁଁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଯିବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛି ପ୍ରଭୁ For full-time work. ପୂର୍ଣ୍ଣ ସମୟ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା I might do different kinds of ministry. I may be a pastor's wife. ଆଉ ହୁଏତ ମୁଁ ପାଳକଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିବା ଅନ୍ୟ କିଛି ଅନ୍ୟ ସେଇ ପ୍ରକାର ସେବା କାର୍ଯ୍ୟ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ I may be a preacher to the youth of Orissa. ଆଉ ହୁଏତ ମୁଁ ଓଡ଼ିଶାର ଯୁବା ଯୁବତୀ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଜଣେ ପ୍ରଚାରକ ହେବି I may go to the hostels and conduct prayer cell for them. ଆଉ ହୁଏତ ମୁଁ ସେମାନଙ୍କର ଯୋଉ ହଷ୍ଟେଲ ଗୁଡାକ ଯାଇକି ସେଇଠି ମୁଁ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥନା ଦଳ ଗଠନ କରିବି I may go to one of these 62 tribes and spend my life preaching about Jesus to them, learn the language, preach about Jesus, build a church for them, be a pastor to them, and baptize people. I want to surrender, give my life for the blessing of one tribe. I'm ready for that. ଆଉ ଯୋଉ
ବାଷଠି ଆପଣଙ୍କର ସେଇ ଜନଜାତି ବା ଆଦିବାସୀ ମାନେ ଅଛନ୍ତି ଦଳ ଗୁଡ଼ାକ ଆଉ ସେଇ ସ୍ଥାନକୁ ମୁଁ ଯିବି ଆଉ ସେଇ ସ୍ଥାନରେ ମୁଁ ସେମାନଙ୍କର ଆଉ ଗଠନ କରିବି ଗୋଟେ ମଣ୍ଡଳୀ ସେଇଠି ପାଳକ ହେବି ସେମାନଙ୍କୁ ବାପ୍ତିସ୍ମ ଦେବି ଆଉ ସେମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଭୁରେ ବଢ଼େଇ ନେବି ଆଉ ତାହା ମୁଁ କରିବାକୁ ଚାହେଁ। Or God might give you the opportunity to open an orphanage and care for children and preach the gospel to the children in the orphanage. ଆଉ ହେଇପାରେ ପ୍ରଭୁ ଆପଣଙ୍କୁ ସେଇ ପ୍ରକାର ଅନାଥ ଆଶ୍ରମ କରି ଆଉ ସେଇଠି ପିଲାମାନଙ୍କୁ ରଖି ଆଉ ସେଇମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଚାର କରିବା ପାଇଁ ସୁଯୋଗ ପ୍ରଦାନ କରୁଛନ୍ତି। That work you will do faithfully. ଆଉ ସେଇ କାର୍ଯ୍ୟ ଆପଣଙ୍କୁ ବିଶ୍ୱସ୍ତ ଭାବେ କରିବାକୁ ଅଛି। God might lead you to be a Bible teacher. ଆଉ ହୁଏତ ପ୍ରଭୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣେଇବେ ଯେ ଆପଣ ଜଣେ ବାଇବେଲ ଶିକ୍ଷକ ହେବା ପାଇଁ। You will be used to train people to learn the Bible and go deep into the Bible. ଆଉ ଆପଣ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ଦେବେ ଯେପରି ବାଇବେଲକୁ ସେମାନେ ପ୍ରେମ କରିବେ ଶିଖିବେ ଆଉ ତାର ଗଭୀରକୁ ଯିବେ ସେମାନେ। You know, God can use you in variety of ways. ଆଉ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ହିଁ ପ୍ରଭୁ ଆପଣଙ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବେ। But first, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମ କଥା you're going to come to your local church regularly. ଆପଣଙ୍କର ସ୍ଥାନୀୟ ମଣ୍ଡଳୀକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ନିୟମିତ ଭାବରେ ଆସିବାକୁ ଅଛି। You'll work with your pastor. ଆପଣଙ୍କର ପାଳକଙ୍କର ସହିତ ଆପଣଙ୍କୁ କାମ କରିବାକୁ ହେବ। You'll work with the pastor and his wife. ଆଉ ପାଳକ ଏବଂ ତାଙ୍କର ସହଧର୍ମିଣୀଙ୍କ ସହିତ They will give you training. ଆଉ ସେମାନେ ପ୍ରାଥମିକ ଶିକ୍ଷା They will give you opportunities. ସେମାନେ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ସୁଯୋଗ ସୃଷ୍ଟି କରିବେ। They may send you to a Bible college if necessary. ଆଉ ଦରକାର ପଡ଼ିଲେ ସେମାନେ ଆପଣଙ୍କୁ ବାଇବେଲ କଲେଜକୁ ପଠାଇବେ। And then God opens up a ministry for you. ଆଉ ସେଇଠି ଆଉ ଗୋଟେ ଦ୍ୱାର ସୁଯୋଗର ଦ୍ୱାର ସେବା କାର୍ଯ୍ୟର ଦ୍ୱାର ପ୍ରଭୁ ଖୋଲିଦେବେ। Young people, I was 13 years old when I gave my life to Jesus for the ministry. ଆଉ ସେବା କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଜୀବନ ଦେଲି ଆଉ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ହାତରେ ସମର୍ପଣ କରି ମୋତେ 13 years old. 13 ବର୍ଷ ହୋଇଥିଲା। In the year 1988, I gave my life for full-time ministry. 1988 ମସିହାରେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସେବା କାର୍ଯ୍ୟରେ ମୁଁ ନିଜ ଜୀବନ। At that time, I didn't know anything. I just went. As a 13-year-old boy, I came and gave my life. ଆଉ କିଛି ଜାଣି ନଥିଲି 13 ବର୍ଷ ବୟସରେ ଗୋଟେ ପିଲା କଣ ବା ଜାଣିବ ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ କେବଳ ମୁଁ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ହାତରେ ନିଜକୁ ସମର୍ପଣ କଲି। But wherever I went, କିନ୍ତୁ ଯୋଉ ସ୍ଥାନକୁ ମୁଁ ଯାଏ I did the ministry. ଆଉ ମୁଁ ସେବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲି। When I was an agricultural engineering student in Allahabad, ଆହ୍ଲାବାଦରେ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ସେଇ କୃଷି ବିଜ୍ଞାନର ଗୋଟେ ଛାତ୍ର ଥିଲି I took a cycle for rent for 2 rupees, 1 hour 2 rupees. I paid 2 rupees, took a cycle for rent and went and gave tracts at Sangam River where many people, took bath believing that bath will give them salvation. I gave them a tract about Jesus. ଆଉ ସେଠି ପ୍ରକାର ହେଲା ଯେ କଣ କରେ ସବୁ ପ୍ରାୟ ଗୋଟେ ସାଇକେଲ 2 ଘଣ୍ଟା ପାଇଁ ଟଙ୍କା ଦେବାକୁ ପଡେ। ମୁଁ ସେଇ ପ୍ରକାର ଘୋଡ଼ା ସାଇକେଲ ନେଇକି ଯାଏ ଆଉ ସୁସମାଚାର ପତ୍ରିକା ଆଉ ସେ ପ୍ରଚାର ପତ୍ରିକା ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଦିଏ ଆଉ ଯୋଉଠିକି ଲୋକମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତି ଯେ ଗାଧେଇ ଦେଲେ ସେମାନଙ୍କର ପାପ ଧୋଇ ହେଇଯିବ। I sat under trees. I sat in hostel rooms and I led Bible study for students in the hostel. ଆଉ ସେଇ ହଷ୍ଟେଲର କୋଠରୀ ଭିତରେ ବା ସେଇ ଗଛ ମୂଳରେ ମୁଁ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଏକତ୍ର କଲି ଆଉ ସେମାନଙ୍କର ବାଇବେଲ ଅଧ୍ୟୟନ ଦେଲି। Then when I worked in an international bank, HSBC, ଆଉ HSBC ବୋଲି ଯୋଉ ଆନ୍ତର୍ଜାତିକ ଗୋଟେ ବ୍ୟାଙ୍କ ଥିଲା like ICICI Bank, HSBC. HSBC ବୋଲି ଯୋଉ ଗୋଟେ ବ୍ୟାଙ୍କ ଅଛି ICICI ଭଳିଆ। During my break time, I had fellowship for my fellow colleagues in the place of work. ଆଉ ସେଇ କାର୍ଯ୍ୟସ୍ଥଳୀରେ ହିଁ ଆଉ ଯେତେବେଳେ ସେଇ ଆମର ଖାଲି ସମୟ ଥିଲା ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ ମୁଁ ସେ ମୋର ସେଇ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସେମାନଙ୍କ ସହିତ ସହଭାଗିତାରେ For only 3 minutes, ଆଉ ମାତ୍ର 30 ମିନିଟର but I preached the word of God to them. ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ବାକ୍ୟ ସେମାନେ I prayed for people. ଆଉ ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥନା କଲି। Today I preach Jesus full time. ଆଉ ଆଜି ମୁଁ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସମୟ ଧରି ପ୍ରଚାର କରୁଛି। But when I was a student, when I was working, I always looked for opportunities to preach. ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଛାତ୍ର ଥିଲି ଆଉ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥିଲି ଏ ସମୟରେ ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ ସୁଯୋଗ ଖୋଜୁଥିଲି ଏ ପ୍ରକାର ମୋ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ନିକଟରେ ପ୍ରଚାର କରେ। Young people, be available to God. ଆଉ ଏ ଯୁବା ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ ଆଉ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ନିଜକୁ ସମର୍ପଣ And one day, ଆଉ ପ୍ରସ୍ତୁତ ରୁହନ୍ତୁ। God will open a door ଆଉ ଈଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଦ୍ୱାର ଖୋଲିବେ। and you will be a powerful weapon in His hands. ତାଙ୍କର ହାତରେ ଆପଣ ଗୋଟେ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ମାଧ୍ୟମ ବା ଆଉ ଆପଣ ହତିଆର ହେଇଯିବେ। God will use you. ଆଉ ଈଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବେ। Orissa will be touched with the gospel of Jesus. ଆଉ এই ଓଡ଼ିଶାକୁ ଛୁଇଁବ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କର ସୁସମାଚାର। India will be touched with the gospel of Jesus. ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କର ସୁସମାଚାର
सुसमाचार छुई जीव सारा भारत को The world will be touched with the gospel of Jesus. आउ समस्त जगत सारा व्यापी जीव यीशु ख्रीष्ट को सुसमाचार And when it comes to your life partner choice, आ जेतेबेले आपन जीवन संगी बा संगी कथा don't just marry anybody. आउ काहाको ही विवाह करदेबा नेले काम पड़े Find a life partner who loves Jesus like you. आउ आपनको भरे भरे यीशु को प्रेम करूतबा जे काहाको बाछंतु That's why your pastor and his wife are so successful, because they'll both love Jesus and they are ready to work together as a team. आ सेति में आपन पाड़बा और ताकर सहधर्मी सेमाने सफल होइदिबा जण से सेमाने आ एक कपल बा जोड़ी They are living example. यीशु को प्रेम कर सेवा कर They are living examples before you. आपनकर सब करे सेमाने उचंती जीवंत आदर्श Wait on God and ask Him to give you a life partner who loves Jesus like you do, who is committed to do the ministry, and then get married. आपण एही प्रकार जण जीवन संगी बा संगिनी को बा अपेक्षा करंतु प्रार्थना करंतु आ उपयुक्त समय आ जे कि से आपण को भले यीशु को प्रेम करू दिबे ताको सेवा करिबा का इच्छा करू दिबे आ प्रभु ता आपको देबे Right now, I want you to open your mouth and say, आ वर्तमान आपन just one sentence, just one sentence. कोनके कथा Lord, my one life, आ प्रभु पर गोटिए जीवन I give it back to you. आ मु तुमर निकट को फेरै दउची Use me. प्रभु मते तुम व्यवहार करो Use me, Lord. प्रभु मते व्यवहार करो You are the potter. आ तमे हनी कुंभकार I am the clay. दिस माटी You are the potter. आ तमे दिस कुंभकार I am the clay. दिस माटी Use me, O Lord. प्रभु मते तुम व्यवहार करो I'll be a corn of wheat for you. आ प्रभु मो से गहम दाना हेबी तुम पाए I'm ready to die if necessary, like Graham Staines. सरकार को निराम स्टेज को बोली मो मरिबा को सुद्धा प्रस्तुत प्रभु Till death, I will be faithful. आओ मृत्यु पर्यंत मो विश्वस्त रहिबी I will be like a corn of wheat that falls to the ground. आ सेही प्रकार एक गहम दाना हेबी जहां कि माटी रे पड़ी पड़े Thank you, Lord. धन्यवाद प्रभु Pray like that. आ सेही प्रकार प्रार्थना करंतु Pray like that. I want your pastor to lead us in a time of prayer, and then we are done. आओ सेही आ अनुरोध करी आपन परमात्मा राशि और प्रार्थना करी प्रार्थना करी ନିଜର ସମୟ ଦେବା ପାଇଁ ନିଜର ଗୁଣ ଜ୍ଞାନ ଦେବା ପାଇଁ ସେ ପ୍ରଭୁ ସେମାନେ ତୁମ ପାଇଁ ବଞ୍ଚିବେ ଦାସ ପାଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଉଛୁ ତୁମେ ତା ମାଣିକ ବ୍ୟବହାର କଲ ପ୍ରଭୁ ଯେଉଁ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ସେ କରନ୍ତି ଜୀବ ମିଶନ ପାଇଁ ବିଶେଷ ଭାବରେ ବ୍ୟବହାର କରି ଆଗାମୀ ଦିନମାନଙ୍କରେ ଅନେକଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ଏବଂ ସେ ପରିତ୍ରାଣ ଆମେ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଉଛୁ ତୁମ ଦାସ